People, my people, my name still remain Olanipekun Ogunje, wey dey represent Gigatech International Limited. Now we want to show una the Africell wey dey here now, wey we wan use for this hotel. You see am? Africell. This one na fire, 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 fire. 400 watts. Na 400 watts na be this. So we dey introduce una to am now. Na fire, fire, fire. Here na one, two, three, four, five, six. This place na 12 panels. Na two in one, two in one na dey follow am come. So we wan use am take power this hotel. And the battery na lithium ion battery. Oga no. So, make una come see am o. E dey market now o. If you want your own, make we give you the lithium. E dey market. This Africell dey market. So na so e be. You see am now? E don dey mount am o. It's going on now. This is the battery. Blue Power. Na im be this so. So, by the grace of God, when we don finish am now, we on everything. So when we dey test run, we go dey show una one after the other. So, thank you for staying with us. If you pay, we deliver. We no dey run. And also people wey dey follow us, our YouTube, our Facebook, dey comment and still dey share our video. We appreciate all customer wey dey come meet us. God go bless una. Thank you very much.